Nyan pat judo. Mai bèk duka-duka ureueng bidu, kon. Nyan waki, wah. Bèk duka-duka ureueng laén lom tasrif tu. Jadi dalam ayat, ilôn ka pasrah. Meulôn na tuléh bak Lauh Mahfuz Allah Taala meunang. Ilôn ka pasrah. Calon wajéb, meunang sunat, taloe hareuem, siri meukruh. Jadi nyoe lôn dukung doa. Jadi bèk bateue laén, nyoe meunoe akan tapeugah, nyoe meulôn meunang na di, peue nan? Na di beuet tapuruet atau tapula tiang, tuboh situ pinéng. Bo. Nyan tinggai ni beri? Baik, salah sagoe nyang beri. Patio sagoe. Meumeunang lôn. Pula. Jak wajib, ya? Mé wajib ka peusiar, ya? Nyoe beutôi lah. Droeneuh hana jak, kapai pai sabang ngai preh. Oh, ya? Sijuta saboh kata. Jadi, ilôn ditayang lam debat kandidat. Ilôn meunyoe saboh kaka, berarti sijuta saboh kaka, kali 12 buleuen, kali 5 thôn, tambai. Kali, tambai. Berarti nyan padub ilôn, toh kapai. Jadi, baik, boh. Meunan cit ureueng inong. Meunan cit ureueng inong. Bèk sagai-sagai dirayu lé gob. Jak lam peue jak hari. Bèk na ya, mai bak ya panglima. Balong. Balong. Nyan péng-péng nyang kai pajoh, péng-péng tapeugom nyan hana göt, boh. Nyan lôn peugah barô tujoh boh keunan nyan aneuk nyan paléh. Pakon? Lam Quran geupeugah, "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Bèk tapajoh hana göt deungon cara hana sah. Nyan sah? Dari buka sah, kiban. Péng hareuem. Jadi, nyoe lôn peugah bak Teungku, peue lom neumeudayang. Nyang beda nyang hadis, nak aja kat krek. Ilôn, lôn nyoe ikhlas karena Allah, karena lôn takot lôn habéh umu semua, bèk jatuh ié dan mayat teujerat lôn. Dang-dang lôn preh uroe kiamat, lôn lam uroe deh jatuh ié dan mayat teujerat lôn. Nyan weueh até lôn dan lôn preh uroe kiamat. Nyan keuh maka lôn tem peubuet, lôn hana peubuet laén. Tetapi meunyoe peubuet kadang-kadang, ijak aneuk manyak seupôt, aneuk droe, aneuk droe, tucoe droe, tucoe droe jih. Dijak ya sah, Abu Syik, Aceh, ka gèt buet Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi lalu dah. Peue na teupeue, meuh na teupeue, rumput lalu. Tan. Jadi, inoe teungku, macam-macam dah deungoe su. Na neudeungoe watèe visi dan misi wat gedung DPR? Na, na, na. Watèe hana, hana geubi, watèe hana pai. Jadi, watèe visi dan misi lam gedung DPR, nyoe bèk toh ék lam plôk biang nyan, ya. Nyan, na. Nyan keumangan, wah. Nyan DPR nyan majlis kehormatan, walaupun leumo tapi majlis kehormatan. DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, nyan batat leumo tapi. Hanjeuet tadi baru pergi ke WN. Salah-salah hanjeuet datang lawan pemerintah, lawan negara. Maka keupeue cit keupeue duek sigamai beri. Tapi bai peugah, nyoe gadoh toh ék lam plôk miang nyan. Hana peukara. Meunyoe tatoh ék lam plôk ngon ban leubo ka su'up, cok santan pleng nan, leupie siat. Tidak raya. Tapi mina, meunyoe tatoh ék lam kurungkong, Nabi nyang dikap masa utara, kan? Tidak raya. Tidak raya. Jadi, nanti yang nyoe lôn harap bak droeneuh peureulèe duek keuteunang, ilôn hana visi dan misi, meunyoe hana. Lôn, meunyoe neubi lé Allah, lôn meunang. Visi dan misi, bèk. Wak merdu kan, beuh bèk nampak gampông. Jadi, ka geuyan, ka geupeugöt. Tembok, nyang bawah nyoe akan geupeugöt. Oh nyan DPR, watèe ketua DPR, Said Fuad Zakaria. Oke? Oh nyan ka keuh godam rot Said Fuad ka na igantoe. Irwandi jeuet keu gubernur. Teungku Hasbi aneuk 12 ribu kan jeuet ketua DPR. Nyan ada kan. Aneuk nyoe ka JKA calon. JKA calon, ka bangai rupa, bangai ureueng deungoe mita JKA. Dipeugah di Karya Sama JKA beutôi. Jalan Kereta Api Aceh. Hana inan geurogop seulinggét tapi na si saboh pia dah masa itu. Nyan diplah pruet-pruet lempeue. Ita nyan dah meukat. Sapi punya susu, lembu punya nama. Hidup Bapak Karya! Maka dikira lagèe nyan, ilôn lôn indro lôn huköm dua, ilôn lôn indro lôn. Karena kepentingan masyarakat. Ada beberapa hadir balon. Tetapi memang kemancung masyarakat lôn dah lôn androt. Nah, ni urusan 650 miliar. Hidup Bapak Karya! Nah, ini hana geugok. Sabab ada Menteri Pertahanan. Orang diam. Jadi, lôn kheun bak Dato' Zenny. Lôn kheun bak Dato' Zenny meunoe. Podang bahasa Aceh. Ingat ka lawan hanjeuet musi bahasa tokong tu. Saya oke lah, Bapak Gubernur, saya GAM. Saya Defense Minister, bahasa Inggris Menteri Pertahanan. Bahasa Inggris, nyan sikit yang pedih na. Jadi, ini, saya dulu GAM. Saya dengar bapak-bapak ada berikan uang kepada kombatan GAM. Tapi kenapa, di mana bapak simpan? Saya, oh, tidak dapat apa-apa. Man lôn timak, lalu kek ngong. Man keunong ureueng laén tu lah. Berarti bincang na ni, po beri ada kau. Iya, dia lôn. Ada mi timak lôn tiga kali kau, anak dia rahsiaan. Tapi mi timak lôn rusak, rahsiaan ka dia, drop yang mendung. Ngerti kan? Ini Bapak Ayah. Nyang laén peugah haba meugini, meudukon lôn, tong meurikong, nggih, peugah haba. Mana je kan? Tanyoe mesti beutôi, mi aneuk Aceh beutôi. Qul al-haqqa walau kana murran. Keuneukah teuhak di peuet daripada beda. Hidup Ayah. Hana peue tatakot, Allah Taala banyak nyang bantu dan lindung dan Allah Taala Maha Kuasa. Bèk tatakot keu meuruwa nyoe. Oh, ini timak, sidang kiri meudeh, meuribèe krek kiri meudeh. Tawa kan boh payung prang. Ingat ka kombatan GAM kayu lagi. Tengok ban duit PA. Ban duit KPA, ban duit kombatan GAM lagi. Nyoe dun ke? Nyoe dun ke dalam pin. Hidup Ayah! Nyoe Teungku dua. Lôn lakèe bak droe, peue jipeugah ayah ngaji bèk patéh nyan lôn droe lam Quran, nyan lôn droe. Peue lam tuléh lam Quran kèe nyang meuhana kon. Yo? Tadi peue makna peue keudroe? Gohlom patéh. Oh, jih Teungku.